الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين بالوعظ والتذكير، الآمر نبي الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي بها القائلين والمؤمنين. اللهم ربنا صل على خاتم المرسلين وحامل لواء الحمد يوم الدين، إمام الحرمين وسيد الثقلين، سيدنا محمد طه الأمين، وعلى آله الطيبين وصحابته الميامين. وبعد، وصيتها نفسها خودكم تقوى يا خود تعالى وقل برايد يا إسلامي ده رب العالمين بيجي: ومن يتق الله، إنسان بخو بقري خوفا خود تعالى وحسابي وي وتقوايا وي، يجعل له مخرجا. جهر طنقاهية، جهر بلاية، جهر مصيبتي، خود تعالى دريه فرج جيرا بدكي. قال براي مسلمان، دوی ساعت روجا جمعه ده خلق ما ایرو بوینا وهایا: واحفظوا ایمانکم، سندا خوا بپارێزن هەیاوا ژێ سندا هەبێ. بێگومان رب العالمین قدر و قیمت دایە ئینسان. ئەو قدر و قیمەتی هان گەرەک ئینسان ژ کەرامەتە خۆ کێم نەکێ، ژمێرانیە خۆ کێم نەکێ. تیشتن هەنە ئەگەر ئینسان دەرکەوە شەهدەبوون ئەویشی قبول نابێ. و خەلەکە مە ئیرۆ سەرڤێ نەساغییا گۆ ئیرۆ دناو عالەمێ دەبەلا بوویە، گۆ ئینسان پر پر سنداب خودی تعالی خوی عز وجل. رب العالمين أمري مكر يقولي: واحفظوا أيمانكم، يعني هم بخودي تعالى بأرزاني سن نخوة تتيش تكري تفروت أرزان أرزان، خودي تعالى سن نخوة. سنجي قلي برا سيبشي بينا أف سندها سيبشن: يمين لغو، ويمين منعقدة، ويمين غموس. سندا أم كرديد بيجن سندا كلافاشكي، يعني خدي تعالى التناقري. خدي تعالى بيجي: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم عليهم الأيمان. أو صندا كلافاشكي يكتب برشيد بينا والله زنا برشي موت برشي، خدي تعالى عز وجل تعافو بك أفنا زمان تعال ميسري تشوي ملا فلان كس والله زنا شوما هات بيرات تشويه. أف يمين صندا لغوة، خدي تعالى التناقري، خدي تعالى تعفوكي. منعقدة چيا؟ سندا منعقدة، سنداغو حقد كي كفاري يا سيرو جوجي يا خوار ناس ده إنسان فقير. مثلا إنسانك ب ولا مالا فلان كست ب والله أزناي مالاوي أز بيرنا بيفم تشوي مالاوي ناكي وباشا قو تاريجي دفرد كفارتي بدي تبيجي والله از فلان کس را پیوم تو پیر پیوی تصم خواریه گرکه تو کفارت خو بده سه روز روژی یان تده فقیرا خوارم بکی بشی سیا و بشی گو انسان تده چه تلفه. یمین الغموس، سندا تفلیهوی، سندا تفلیهوی والعياذ بالله. گو انسان غموس يعني تغمس صاحبها في النار. خود یوه سنده دخی جهنمی دو دردخی تخي جهنمي درتخي نافي انغماسا. إمام بخاري رحمه الله قو أبو هريرة رواية كريش بيخنبري خدي عليه الصلاة والسلام قوتيا: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة. جي خدي أرزاقا را إنساني خديت كان را أم بحديثها بيجن بيخنبر قوتي عليه الصلاة والسلام: صند دهله مالتا وري فروتن، سند دهله مالتا وري فروتن، لكن سند بركة جمالة درتخي ممحقة للبركة. بركة وي مالة ناهلة دفروجي بي والله دكريت بي والله سر بعجانك بخدي تعالى صندوقي، سر خياك بخدي تعالى صندوقي، سر تشتكي بي قيمة خدي تعالى كريب بنيش دبي خدا والله والله والله. Yanî însan gereke sund nexwe îlla ku însan mecbûr bê yan rastgot bê. Îmamê Teberanî bi sanedeke rast ji cenabê Selmanê Farisî ku pêxember gotiye aleyhisselatu weselam, Thelâthetun lâ yukellimuhumullahu yewmel qiyame. Sê beşê însana Xwedî Teala bi war napeyvê roja qiyametê. Bi war napeyvê hesabê wan xilas bûye hemen. Wela yenzuru ileyhim û bi çavê rehmê jî li wan e nerê. Welehum ezabun elîm îşkenca ku bînin hazir bûye giran e. Ê yekê gelê misilman e evê ku Xwedî Teala bi war napeyvê li wa çavê rehmê nanerê û ezabê we ji niha de hazir bûye. Uşeymitun zan, Uşeymit zan çi ye uşeymit? Însanekî porayî spî bûye, zarokî wî hene û zinayê dike. Îyazû billah, Xwedan kuflet, xwedan îyal, xwedan zarok, pora te spî bûye û tu hê zinayê dike. Ya tu ji Xwedê fedî nake, ya ku Xwedê Teala hat ka te biriya, ya ku Xwedê Teala Ezze we Cel li ser qelbê te mohra xefletê nivîsandiye. Kê kengî tê vegerê û şeymit û şeymit yanî por çûye, xityar bûye, ji derbê ketiye, ne xort e jî hê zinayê dike. Ev jî yek ji ehlê cehenemê ye. Ma ceheneme ehlê qoçelê we hene, av in, di nav me de dixwin û vedixwin. Ber çavê me derin û tên. Eva yek ya duwemîn aîlun mustekbir. Yanî însanekî zengîn bê, însanekî gotî xwedan mal bê, yanî nefsa xwe mezin bike, mirov namîne ecîb mayî. Çimku malî ew kûr kiriye. Ema însanekî feqîr, Rêberdayî xwe bi cih xwe nefsa xwe mezin bike, yekcar liyaqî wî nabe, qîmîşî wî yekcar nabe. Însanê feqîr gereke bêtir mutewazî be. Ya siya, Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam xeleka me ser sundê ye. Bi reculun cealallahu sil'etehu. Xwedî Teala kiriye bazar ji xwe re. Ya Rabbî haşe ya Rabbî. Xwedî Teala kiriye benîşt. Ya Rabbî star la yeşterî îlla bi yemînihî we la yebî'u îlla bi yemînihî Nafiroşe îlla ku bê welleh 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 û nakire îlla bê welleh welleh Tê çê însanekî mal bazar kê tê bi helqasî bê welleh helqasî ser min e bê ka wer were ji te ji xwe re be Ana te sund xwar hey Xwedê Teala rûyê te reş bikê te bi Xwedê Teala sund xwar çawa tu vê sunda hat xwê Zarokê te hene, mala te heye, Xwedê Teala li te bigirê, Xwedê Teala telef kê malê te. Îmamê Buxarî ji hedîsa Ebdullahê kurê Emrû ku yekî koçer got ya Resûlallah mel kebair, gunhê en mezin çi ne? Pêxember got ya ewil yekemîn el îşraku billah, tu hevala Xweda bi Xwedê Teala re çêkî îyazû billah. Qale thumme mâzâ? Li pey vê çê qurban? Got uqûqul walîdeyn. Eziyeta dê û bava mo bigênê wan. Mirov dilê wa bihêlê. Mirov canê wa bêşînê. Mirov qelbê wa ji xwe bihêlê. Mirov di elehiyê wa de rabê. Ev ya duwa. Ya siya, Pêxember aleyhi selatu weselam got însanê el-munfiqî sil'etehu bil-helfil facir. Ê got malê xwe tifroşê bi sunda. Heta rîwayetekê Pêx Ebû Zer gotiye, Goxtê Pêxember û hedîsa ha got, got Ebû Zer got, Xabe we xesir, got wela vî mala xwe xira kir. Evê got bû hevalê muşrîka, hevalê însanê nebaş dê bavê xwe re. Hezretê Şîth Aleyhisselam ji bavê me Adem re aleyhisselam ev gotina got, goya bû, got çawa çi ye layê min? Got çawa te biya şeytan kir û te biya Xwedê Teala nekir? Guhdar bike. Goya bû çawa te biya şeytan kir û te biya Xwedê Teala nekir? Got layê min. Got şeytan sund xwar. Got min nizanîbû. Wê hinek hene bi Xwedê Teala bi derewa sund dixwin. Ku bi jê ve hewer kir layê min. Ya Adem aleykeselam, îro zarokê te giş bi derewa sund dixwin. Şeytan derbastir kirin. Hiqûqê hevdu xwarin. Sund xwar erd bir. Sund xwar erebe bir. Sund xwar xanî bir. Sund xwar mîras bir. Sund xwar hiqûq wenda kirin. Çi însanekî fesad sund xwar mala yekî xira kir. Çi yekî însanekî sundekê pîrek da berdan, sundekê yek kure ku dikire hepsa zindana bi dihê sala. Çi însanekî bi sundekê bi sundeke tenê malê alemê xwar îyazû billah. Hav sonda hana gelî musulmana Şêx Muxlif el-Qadirî ji ulemayê Şamê ya ev çîroka ha got, hê sax e camêr ev şêxê han. Got du însan hatine ba min. Xwediyê dikanê ê ku hatî ji berê tiştek kirî. Hatine heqiyê. Hatine heqiyê. Xwediyê dikanê torbek şekir firotiyê da, kîsek şekir firotiyê daye bi hezar qaxetî. Ev jî dibêje min pere dana. Xwedî dikane bê heyran te nedana va min yaz kiriye kitêba min a, defter min rê ya. Şêx Muxlif el-Qadirî got evê xwedî dikanê ez rast dikim însanekî teqwayî ye, însanekî xuyayî ye, elhemdulillah halkî xweş e. Got min gotî de ala el-munker el-beyine ve ala el-munker el-yemîn. Got li te şahid. Got şahidê ava kîtaba min e. Rabû vîhan got na welleh min daye, ez sûnd xwim. Got Quran anîn, got xwediyê dikanê got ya seyda, got dexlê xwedê bi ne sûnd bixwe û min torbê şekir ebhûrt, min efû kir. Got na ez ê sûnd xwim. Ez ê xwe bêrî kim. Got min got heyran sûnd nexwe, el torbê şekir bihûrt min te efû kirî. Got na sûnd xwim. Şêx Zakir Şêx Muxlif el-Qadirî got here, her dismêja xwe bigire li camiyê were. Çû dismêj girt, hatê û riya wî jî heye, got ka mushefê dêrin, got destê xwe danî got bi vê Quranê, bi vê Quranê, bi vê Quranê min perî danê da. Got de here. Evê han Şêx Muxlif el-Qadirî got mêja mixribê xwedî dikanê got şêxê min got çiya, got ewê got Awê ku sûnd xwarî ku val telefon min digirê bêjê were xistexanê nexweşxanê elbenda te ma. Ku ez çûm got nabê mêrik çûwe guherê gund. Li erebê siwar bûye dolmîşê dolmîş meşî kete erdê pê lingî wî kir her du lingî wî nake şikenandin. Ku heyran min efû ka welleh min bêbextî li te kiriye. Xwediyê wekîla min hezar qaxet min nedaye te. Bi ner derba xwe xwar. Welleh welleh însanê ku bi derewa Xwedî Teala sûnd bixê wê derbê bînê. Welleh wê bînin Xwedî Teala yan wî dê û ya zarokê wî dê. Şêx Mihemed Hanî Şeal doktorekî ji ulemayê Şamê ye. Got însanekî pîrekê re zewicî got zewaca xwe li mehkemê çênekir. Em bijin îmam nîkahî. Ez ji vî ewkî dibêjime cemaeta musilmana musilmana îmam nîkahî neyê tirliya. Zewaca pîrekê di mehkemê de çêkin. Sibe heqê winda nebe. Çi nîkaha tê bir me jî got nîkaha wê çê nekirbin em wê nîkahê nakin. Bê nîkah urfî. Ha nîkah urfî şer'î ye. Baş ew e temel ew e. Em me ya dî dewletê hiqûqê vê pîreka he winda nebin. Bila ewil zewaca we çêkin di resmiyatê de. Şêx Hadî, Şêx Mihemed Hanî Şeal got pîrekê re zewicî zewaca wî di mehkemeyê de çênekiriye. Heftakê me got here tu ji min re ne lazim î. Vir de wê de hiqûqê min, qelenê min ji min dikeve ku yek weriqê nadim. Elmuhim wê şîkayet bikim ino xilwet çêbûye ez pîreka te me got here. Çare nekir vî zalimê han hat cem yekî parêzkar ew bêjin evoqat ew bêjin ereb bêjin muhamî a vî parêzkarê han got ma şahidê te hena got şahid revîne got ma te nîkah çê nekiriye got na wallah evê evoqat parêzkar hate cem vî însanî ha got ji Xwedê bitirse ha ew lîka emrê wê ya te pîreke han bû bî te berda qelenê bidiyê got tiştekî wê ba min tune ye. Û ji dekşên mehkemê tê sund bixwe got ez ê deh sunda bixwim. Ez ê deh sunda bixwim. Anî mehkemê qadiyê Şamê gotiye got sund bixwe te ev pîrek tu neçûyî nav livîna wê. Got sund xwar got bi vê mushefê bi vê mushefê bi vê mushefê ez neçûme balê. Kezzabekî eşer, derokerekî bêbext, derokerekî bêîman. Ev ê sund bixwe îmana xwe tavêje. Ev ê got sund bixwe Ji bo heqê însanekî bixwe, Leqa Allahe aleyhi ve huwe xedban. Berê huzûra Xwedê Teala, Xwedê Teala hatiye xezebê. Û mehkema Xwedê Teala li vê dinyayê heqê vî distî ji vî distî re nahêlê. Ev ê ku Xwedê Teala derewa sûnd xwin. Bêje wellahî ev însanê han du şev neqediya ku birine xestexanê ku felcê lê da, şelel kamil ereb bêjin felca timam. Li ser wî heta dingî wî, heta çavê xwe nikare bileptînê. Ev edalet e ne edalet e? Ev edalet e ne edalet e? Wela tehsebenne Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Ey kesê zalim, tu heqê alemê dixwê, tu sund dixwê, tu heqiyê dibêjî heqî bûya min. Hîle li Xwedê Teala nayê kirin. Xwedê Teala nayê xapandin. Xwedê Teala Ezze we Dil Ezze we Cel bi dilê te zaniye. Vêce gelî Musilmana heya we sundê hebê. Sund bi Xwedê Teala nexwin îllah win heqiyê bêjin ya win mecbûr bin. Ya şubhetekê xwe ser xwe rakin. Arzan, arzan, arzan bi Xwedî Teala sûnd nexwin Ezze ve Cel. Wela tec'alullaha urdeten li eymanikum. Xwedî Teala hemen nekin nav sûnda xwe de. Ya Rabbî tu me bixê ji wan însana xwe diparêzin û zimanê xwe diparêzin ji sûnda mezin ya Rabbî. Ya Rabbî hefza me ji şubheta sûnda ku heqê alemê were xwarin tu hefza me ji wê sûndeha bikî ya Rabbî. Tu me nexê xayîn roja qiyametê ba pêxemberê xwe aleyhi selatu weselam me nexê zalim ku malê feqîra û hejara bixwin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ئەشعەثێ کوڕی قەیسی گوت نابەینا من و یەکی یەهودی دە حەقیەک هەبوو سەر بیرەکە ئاڤێ. گو مە چارە ژێ نەکرد گو بیرا منە ئوم پەری دانێ گو نا. گوم هاتە جێ پێخەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام پێخەمبەر گوتیێ گو شاهدی تە هەنە گوم قوربان وەڵە شاهدی من تونە نا. گو پێخەمبەر زانێ گو بیر بیرا منە ژی. ئێ گو ئەگەر شاهدی تونە بن ئەڤێ ئاسون خوێ گو قوربان وەڵە سون بخوێ بیرا من چوو. پێخەمبەر گو چێ؟ گو ئینسانەکی بسون داخوا حەقێ یەکی بخوێ ل دنیایێ وێ وەرە ڕۆژا قیامەتێ خودێ تەعالا لێ هاتیە غەزەبێ لێ هاتیە غەزەبێ ئەڤ تەنێ بەسە. گەلەک ئینسان ئیرۆ مالێ وان چوو گەلەک ئینسان عەردێ وا چوو عەرەبێ وا چوون بسون دەکێ ها بسون دەکە تەنێ و پیشتی دەمەکە مەزن ئەو کن ئەڤ ئینسانێ ها زارۆکی وی ئەو کوشتێن زارۆکی وی لێ قەلباندن زارۆکی وی مالی برن چونکو بێبەختی کرد بێبەختی کرد خودی تعالی عز وجل بێبەختیە قبول ناکێ افترا. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام گو نەریب چاوی خوا وەکە ئیمام بەیهەقی کتابا شعب الایمان گو عیسی دی گو یەکی چوە دکانەکێ گو تشتەکی دزێ تێخێ بریکا خۆدا عیسی علیه الصلاة والسلام گو دەستی وی گرت هاوەرێ کرد گو ئەتەسرق تو زیانا دکێ گو نا وەڵڵاهی یا ڕوحی خودا گو نا بخودێ یا ڕوحی خودا عیسی گو چێ ئێ گو ئۆ زەمان چاڤێم دەڕەو کرد تە ڕاست گوت. عومەر دبێژێ ئینسانەکێ سوند بخێ ئینانامە پێ ئینانجامە پێ تێ بەهوەریامە پێ تێ یەعنی ئینسانەکێ بێ وەڵڵاه وەڵڵەم ژی بەهوەر دکە. عیسی عەلەیه الصلاة والسلام گوت چاڤێم دەڕەو کرد تە ڕاست گوت. ئەمە زانێ گو دزی. ئەمە چقا ئینسان ئیرۆ دنیایێ عالەمێ بخاپینێ شیخ و مەشایخا بخاپینێ حەقیێ بقولبێنێ دیڤەلۆکی و دەڕەو لجەم خودێ تەعالا حەقی ئەبلەجە سپیە وندا نابێ. خودێ تەعالا حەقیێ وندا ناکێ. یەک گو مر گو یا رسول اللە گو باڤێ من مر من مالێ عالەمێ دایێ گو یەک هاتیە بێژێ پەرێ من باڤێ تەنە. پێخەمبەر گو بدیێ هەر ئا وەختێ سوند خوێ بدیێ فانه محق هەرە بدیێ دە یان وێ پارچەک ژ ئاگر بێ یان حەقی خو بر. ڤێجە اللە تعالی مە نەخێ زالم ئەم سوند نەخون مالێ کەسی نەخون و لخوم قاتە بن گەلی برا خودێ تعالی عز وجل بلە سونداوە ڕاست بێ نەب دەڕەوا بێ. آمین. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بر. دعاء كان قال إبراهيم عزيز عسى الله تعالى خد تعالى دعاء هنا ما قبول بك. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. بيقومان دعاء قبولك يا ربي دعاء ما قبول بك يا ربي فأستو خارا دعاء فالا فنقرنا يا ربي دري دعاء مرفك يا ربي دستي مفالا فنقرنا يا ربي ترحمك بدل في عرضاها يا ربي تبارانك بدا يا رب العالمين يا ربي بارانك سرمد بشينا يا رب يا رب بارانك سرمد بشينا يا رب يا رب بارانك إحسان وكرم وكعنيا قدرتي بشينا يا رب العالمين يا رب اسقنا غيثا مغيثا يا رب اسقنا غيثا مغيثا يا رب اسقنا غيثا مغيثا عذبا غدقا سائغا للشاربين يا رب تقنهكار عفوك يا رب فقيرا زنگين بك يا رب زنگينا زنگينا تقانع بك شاكر بك يا ربي فقيرا صبر بديوان يا رب العالمين يا ربي أمة محمد سر بلند بك خورتي ما هدايت بك قيزي ما هدايت بك يا ربي أم برسياريا مال حلاش تتكن يا رب العالمين. Nabeyna me û malê heram dûr bike nabeyna rojava rojhilat ya Rabbî. Nabeyna me û bêemriya xwe dûr bike nabeyna rojava rojhilat ya Rabbel Alemîn. Me nêzîkî heramiyê neke, me nêzîkî malê feqîran neke, me nêzîkî malê alemê neke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu me bixê ji wan însanê şukra te dikin bi şev bi roj ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî nesaxa, nexweşa, şîfayê ba we bişîne ji ba xwe bişîne ya Rabbî. Ya Rabbî însanê deynê wan heyî, deynê wan helal bin, deynê wan ser wan rake ya Rabbel Alemîn. Însanê zarokê wan limêj nakin, zarokê wan şiyar ke, hîdayet bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê axa hanakê biparêze bi kerem û îhsana xwe. Hefza me ji erdhejênê û dipiremê zelzelê bike ya Rabbî. Hefza me ji xezeba xwe bike ya Rabbî. Me bi gunehkaran neşewitîne ya Rabbî. Me bi însanê tarik selat me neşewitîne ya Rabbî. Me însanê bi derewa sund xwend ma bi wan neşewitîne ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza me ji mirinê û sikratê wê bike. Hefza me ji mirinê û kerbê wê bike. Hefza me ji mezela û te'rîbûna wê bike. Hefza me ji pira selatê û ketina wê bike ya Rabbî. Hefza me ji roja hesab û hetkayê bike ya Rabbel Alemîn. Tu rûyê me, dê û bavê me, ewladê me, cemaeta me, muslimana spî bike ya Rabbî. Ji her du destê Hebîbê xwe Muhammed awa hewdê Kewserê tê bidê me. Amîn. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.